Коли ласка, які у вас питання з минулого разу? Ми не сьогодні будемо притягувати паралелі, ну, по ваших питаннях, так? А наступний раз ми вже будемо читати. Нічого, немає ніяких питань? Немає ніяких питань по этих парах. Треба ще час підготуватися. Так, На ну, тижня було недостатково, як реально підготуватися і ще питання позадавати по темі. Звісно, відбудеться, але просто одного тижня було недостатково. Недостатково, так? А може, все ж таки що-небудь набігло? Тому що я не планую до цього вертатися, я планую протягувати. Тому що у нас були паралельні питання, які ви мені написали. И вот со смертью мы минулый раз працевали, так? Ну, так, смертью, магчимым наявным альбо отсутным присмертным існуванням без первого особления, так? А сьогодні там ми ось так само були питання про сни і пророцтво і на цю тему. І це питання досить часто повстають. І ми там сьогодні з вами будемо працювати со снами. Это мы, значит, будем вот так вот по тематично знову сьогодні буде сказати. Ось. Але я думаю, що ми більше для того робити не будемо. Хіба що заподикали ми ще в інтернету тему. Ось. От все ж таки ми будемо з текстом працювати конкретно, як ми виходили в відео. Так само, до речі, коли ви от щось, от ви кажете, що не було часу, коли у вас ніякі питання набігли, що ви так само хочете, щоб були розслідувані, напишіть мені. Напишіть мені за сьогоднішній раз і передайте. Просто вот самі таку от процедуру. А не було про це, про сни, пророчі сни, і там формулювалося. Але ми запротиві часто стикаємося в Біблії, і нам треба з цим розібратися, добре було з цим розібратися. Там є такі певні складні моменти. І є два основні терміни для сну. І вони всі перекладаються однаково, а значить різні. Тому, коли ви читаєте у своїх перекладах, ви просто бачите сон, а там може бути або сон, халом, або такое вот забытье, ступор, это тардема. Два разных слова, я не слышала было. Тардема. Тардема. Локалізувати не треба? Нікому? Нікому немає проблеми з локалізацією. Ж мені ще для ног не локалізовувати. І халом. Вот это чистейшее, безумовное слово. Значит, я вот это вот слово значит сон. А это слово, я советую, когда вы мне поможете зносить культурный белорусский отповедник, я буду вельми рада, потому что она у меня вот уже теперь у меня перекладчится. Тайный спецкрацуем на перший, другий, третій, четвертий розділ книги Рому, у другому розділі якраз от у нас тардема. Її перекладають як глибокий сон часом. Ми по-розному перекладають. Глибокий сон. Ніколи не перекладають так то, що воно значить. Значить, наприклад, на транс і вовлю ступор. Зрозуміла розниця між ними? Они могут уживаться
ну, вот в подобных контекстах и одно и другое. Але, безумовно, для человека, это для того, кто находится у сне альбо у ступора, это рознае. И у тым, и у другим варианте могут быть такие пророцкие сны. Может Бог объявляться. Если что-нибудь. И один, и другие могут быть в пустыне. И одно, и другое. Вот. И Тардеман на всю Библию прикладно 7 разів. А Халом, от як назовник, прикладно 37 разів. З їх амаль усе, большая частка у князя роду, і много у князя пророка Данила. Ну и так трошечку раскидано еще там сам. При том, что это вот у еврейской Библии. Но Новый заповедь, мы его чапать не будем, але как вы себе уявляли, вага снов, может так и глянем пару разов, 8 разов. Новый заповедь. Говорка про сон Никите. На весь, причем, так? На все 27 книг. И переважно больше из них у Евангелия Матфея. Амаль усе гэтыя сны у Евангелия Матфея. Один раз у деях, в апостольских деях, все остальное в Евангелии Матфея. Значит, там уже все, ну нема. Что это значит? Это вот социальное ставление до сна знания высоте. Еще что? Вельми тяжко сказать, в чем такая великая розница. Вы бачите, по сутности, вот основная колькость снов у князя роду. Это вот это старожитный вельми пласт библейной литературы. Вот, значит, чем больше старожитный пласт, тем больше там працы со снами. И чем далее у часе, тем меньше. И вот потом мы с вами поглядим, вот як у позднейших книгах, как раз там где частей говорка про сон, як про что-то марное. А вот в этих старых текстах там сон така вельми серйозная частка чоловічого існування. І у певних випадках, от якраз у князя роду, у сні відбувається те, що не може відбутися на яві, або те, що впливає на яву. Ну, в принципі, сон – це така самая по значності частка чоловічого існування, як і не сон. З тою різницею, що про сон може прости то, що чоловік не пропустить у себе у дзьобном стані. Значит, сон – ще некая брама, некий выход, так, на ширейший позачеловечий свет. Той ширейший свет, про який чоловік просто не думає, не зв'язується ніяк з ними, ніяк у його не уваходить з тягом свого темного сна. Тому сон важливий. Самый первый, вот давайте мы вот якраз на это поглядим, на перший ужиток, це Тардеман. Гэта якраз таки, вот то, что меня вельми цікавить, это, да, ён, до речі, ну, давайте ще трохи говоримо, що ён, от дієслов, який заимствовать родам, да? Корень. Он значит вот, быть у этом стане, да? Быть у стане трансу, быть у стане ступора. А халам, где слово явилось, який стоит за халомом, он больше складаний, потому что основное значение, першопочатковое значение халаму, это худший быть моцным. А вот может быть здоровым. И в каузативной форме робить когось моцным и здоровым. И в пассивной форме быть у стане, коли тебе зробили, что ты здоровый. И, але
Але у тым ліку ён складанымі шляхамі лінгвістычнымі з яго вынікае і спаць. Спаць і видеть сон. Таму гэта і дзеясловы ўжываюцца часцей за назоўнікі, але калі ўжываецца дзеяслоў халам, ён звычайна значыць проста спаць. Калі ўжываецца назоўнік халом, то это можа быць сон не стан сну, а насычанасць нейкая, нейкі змест. Ну вот давайте перш-наперш мы якраз паглядзім на саму першую тэму у кнізе роду. Это будет по сутности 2.21. Мы практиковали уже с вами много показали. И зараз поглядим, насколько ее самоизначальный момент. Важный. Книга роду як шаг може називатися. Это самая первая книга Библии. Еще может называться Генезис, может называться Иши. Доводились называть Дык наслал Господь Бог сон на человека. Коли он заснул, вынял одну из его ребрин и заполнил телом замест яиц. Это ли? А з ребрини, якую виняв з чоловіка, Господь Бог уформував жанщину и привел ее до человека. И сказал человек: это теперь кость с костей моей, да тело с тела моего. И она будет называться жонкою, бо узята яна от мужа. Вот. Значит, глядите, что мы там бачим. Бог навел на человека это так дыма. Притым згадайте весь контекст, что отбывается. Отбывается то, что перед этим уже человек змешчаны у сад, человеку дадены инструкции, что можно, чего нельзя в саде. Человек этой инструкции принял до ведома, и там вот это вот все, весь этот поворот сюжета починается этой сакраментальной фразы, что, как мы зараз пропустили, побачил Бог, что недобро человеку быть одному. И, відповідно, ми з вами це добре вільно обмірковували раніше, з якої причини недобре бути одному в якому сенсі. Для того, как он все ж таки порушил эту заборону, так, и все ж таки съел от того древа, от якого йому було сказано не їсти. То що він повинен? Ту землю доглядати, він не дає ради, але щось недобре. І таким чином Бог йому створяє живьолу в великій кількості і приводить живьолу до чоловіка. А чоловік ту живьолу розмірковує. Він дає їм ім'я. Про это шмат с вами казали. Даючи імена, я нам визначає льоси, все, що хочете. Але не знайшлося серед їх помощника відповідного йому. Значить, все равно не спрацьовує. Удалив, відповідно, задача, у Бога яка задача, все ж таки ось свого добитися. Бо чоловік сам не дає ради, і з помощниками живьолами, яких їм Бог зробив, так само не дає ради. Значить, щось мусить відбутися, щось мусить помінятися. І от у гэтым вот мусить відбутися радикальна зміна. І от гэта радикальна зміна відбувається під час тардыма. І гэта, видать, самое важное тардыма вот на всю Библию. Что відбувається у виніку? Вот мы послухали переклад, який, конечно, не говорить про то, про що говорить єврейський текст. На жаль. Тому що цей кавалок, він саме складаний для перекладу. Я, до речі, не ведаю, який у нас буде кончатковий варіант. Може, все одно на наступному році. І ви побачите, і я побачу, який у нас буде кончатковий варіант. И они ведут, потому что там есть одно невырашальное питание.
питання, якого ну, просто немагчыма вирашити. Але тим не менш яким чином текст зробити треба, так? Так що некое вот щось придумати треба. Ну, так само, як ми з вами говорили, я вельми коротко вам нагадаю. І саме складне, це, безумовно, те, що відбувається потім. Але що відбувається під час, і чому тут менавіта тардема? І от тардема визначає, що це за стан. Чоловік абсолютно не усвідомляє, що з ним відбувається. Наркоз – це речове, яке виводиться. А тардема – це стан, у яким знаходиться той, кому коли ви хочете уділити. В стані наркозу. Наркоз это стан. Ну, уживаємо, в принципі, наркоз – це що? Чоловік під наркозом. Тобто, коли йому наркотичне речиво, ніяке наркотичне речиво, заходиться в ласка. Наркотичне речиво йому чоловіку вводиться, він туди потрапляє його сюди некий стан. Коли він, ну, кричу, що може бути на просто не собою, може бути розум. Може бути такі, які тільки боль потрапляє. А чоловік не усвідомляє. Ми будемо потім бачити ось тардема, коли це відбувається зовсім таке пророцьке бачення. Але це знов-таки не замінає нам розуміти цей термін, як той, що цілком виключає чоловіка. Тобто, що сон приходить тоді, коли чоловік поклався спати. Тардема може прийти на чоловіка в будь-який момент. Не обов'язково тоді, коли він поклався спати. Ну, сам по собі стан вам зрозумілий, так? Не может это быть внешнего числа условно, коли, ну, есть легенда, что габреи створали голему, и коли князь его во-первых, там с неким зимем, то просто пустого. Может, нечто подобное. Это для голема, а это человечество. Його прикладів можна привести много. Тому що, наприклад, от, що, коли, наприклад, в транс прийняв. От коли чоловік знаходиться у трансі з будь-якої причини, або з причини свідомого уваходу у змінений стан свідомості, тоді це знову-таки буде змінений стан свідомості. Чоловік перестає бути присутним там, де він був, при цьому він не спить. Галюцинація може. Ні, галюцинація це знову-таки виняток цього стану. Там можуть бути галюцинації, там, от, наприклад, от варіант, коли шаман виходить у транс. І він перестає бути присутним там, де, от, навіть коли він у полі знаходиться, у полі людей. Він не присутний з людьми, у свідомістю своєю. Він десь у іншому свідомісному стані знаходиться. Або в транс може чоловік увести, там, коли от вельми моцного шоку, наприклад. Так? Стан гіпнозу. Без гипноза ніякого. Вот некая вестка такая пришла, яка просто вот збила з ног, і чоловік знову випадає цілком з речовісності, потрапляє вот у некий... Называется стан фрустрации. Что все до человека? Это свойство Бога. Это... Вывести туда человека. Такой стан мы не можем узнать, что мы не видим. Вот, менавіта это той стан, який потрапляє. Все ж таки, это тут Бог уводить. Во всіх остальних ситуаціях это чоловік. Чоловік потрапляє у ступор, транс, так? От, коли ви мене знайдете слово на цей стан, я буду вельми рада, як не казати у два слова, тому що глибокий сон – це зовсім не то, так, як звичайно перекладається. Забыття. Забиття має інше значення, само слово забиття. Астральная Вот астральная каталепсия – это вот само то. Не гадайте, это свойство Бога, а не человека. Не. Это говорка йде про это стан, у яким знаходиться чоловік, а не Бог. Ну, Бог его ввел, и это его свойство. Не Вводить нас в это. Не обов'язково. Це далеко не у кожній ситуації, коли вживається тардема, Бог був причиною тардема. Не обов'язково. Бо це знову не спрощайте. Это може у чоловіка, як і сон, Бог може увести чоловіку в сон, це не значить, що чоловік без Бога не може впасти в сон. То саме тардема. Може Бог помогчи туди А где потрапити. еще такие Чоловік, главы? ну поглядим все з вами. Це не дієслово. Дієслово, коли хочете, можете дієслово поглядати. Дієслово не наук просто.
Зараз поглядим. Что отбывается конкретно в этой ситуации? Значит, вот 9 шагов. То есть тут повинно, тут мусить отбыться щось, це зовсім не сон, так? Мусить отбыться щось, де чоловік не буде присутний своєю свідомістю, але буде присутний, тим не менш, тому що він потрібний, як над ним щось відбулося. Над ним відбулося некое діяння. Ось якое діяння над ним відбувається, великим рахунком, ми не ведаємо. Ми це минулий раз ми это якраз у тим годзе ми давно про гэта говорили, коли мы казали про песню и про роль жанчыны. Тогда починається тут фактично, в этой истории починається на менавіта стартема. То есть, по сутности, вся вот эта вот велизарная, складанная раскладка на человека як двуполую істоту і на мужчинсько-жіночі відносини починається вот этого тардема. Бо, я нагадаю вам, хоча б з цих версій, хоча б одну, видать, яка мені здається самою адекватною. От ви прочитали у перекладі, взяв одну з рабринів ягоних. Ну, ось, там це слово «цела». Яно, як я вам уже казала, яно в останніх місцях Біблії, вот это слово «цела», то есть, что он взял одну з ягоних, взял один, цела это мужчинского народу, взял один з цела ягоних, так? Паўсюль, где ён уживається, это цела, ён уживається як архітектурний термін, як, що значить Бог. І при тим Бог, звичайно, от найчастіше ми це бачимо як Бог ахвярника, або Бог храма. От поглядіть, от у ахвярника два боки. Так? Бачите, тут два боки. От один Бог, другий Бог. І все. Это не 4 боки. Это один бок и другой бок. Это симметрия. Вот. Коли по храму де гаворка, коли гаворка цела, так само ось. Цела, у кожного цела есть своя пара. Супротивная. Ну и мы так само в слове глядели, что взял один з цела ягоних и дієслов, який вживається, збудував. Вона. Збудував з його жанчину. По сутности, вот коли вы уявите в это, во всей этой архитектурной лексице, будовничей лексице, у вас постає така певна космологічна картина. Так? Що як у вас, у чоловіка, як і у того ахвярника, є два боки, один з яких забирається, другий зостається. Выносится в некий внешний свет один из боков. Да? А другий закривається тілом, так, що потім зосталося все виглядати, як і було раніше. У виніку отримується вот докладна симметрія. Важно? Вот вы реально сами, так? Вот, коли вот это вот вы делите на два, и один из боков забирается, то и у этого бока будет свой закрытый бок, и у этого свой закрытый бок. Отримується просто з одної частки дві ровні частки. Віддається, це хоча все менавіта гэта мається. Я минулий раз вам, пам'ятаєте, ще про Бакулю розказувала, але ви зараз зачіпати не будете, нам не треба. Сьогодні. Хіба що, коли самі хочете згадати, то коли ласка. І тому чоловік потім і каже, от костка від костки мою, тіло від тіла моєго, розпознаючи. Тоді знову абсолютно зрозуміла дальніша історія, чому чоловік зостається чоловіком, тобто він Га-Адам, як звався, так і зоветься далі. І він починає зватися, він робиться мужчином тільки у дочиненні до жінки. Там вот у перекладе, який ви читали, жонка і муж, іща і іш, так? З тим же
аднолькавым, то можна перакласці жанчына і мужчына, як мы і будзем перакладаць. Таму што ў гебрайскай мове гэта аднолькава. Вось. І там, конечно, у гебрайскай мове гэта вельмі складана, таму што вот зноў я это вам нагадаю. Глядзіце, вот артикль Адам, что значит человек. И он берется за Адама. Значит, земля, так? То есть утворається мужчинська жіноча пара, чоловік і земля. При тым, што этымалагічна Адам і Адама не абавязкова звязаныя. А калі звязаныя вельмі далёка, вельмі абазорна. І таким чином это яно на вуха вучыць. Это тое, што вот я уже вам казала, это тэрмін біблійная этымалогія. Этымалогія, якую прапановвае сам тэкст. Такая, хутчэй, у нашым разуменні это не этымалогія, а алітерацыя. Але тым не менш, яна это алітерацыя, якая выступае ў ролі этымалогіі. Зразумела гэта? Ну вот так вот, там, где мы ускладняем, там библейный текст прощает, и наоборот. Где библейный текст ускладняет, там маем тенденцию прощать. И при этом там вот будет это, ну, закреплены. Ну, тут лучше, конечно, не гебрайскими литературами написать, потому что это самое пишется однолькова, да? Абсолютно однолькова пишется. Адам, альбо сюди додається дома. А тут буде от хаїщ і хаїща. Яни пишуться криху по-розному. І мужчина-жанчина. Вони абсолютно гучать іща. Чуєте, так? Що гучить як мужчинська жіноча пара. Але я не знов таки на різних етимологіях. Як це не дивно, от коли Адам і Адама десь заходять на дам, на червоне, так? Все одно вони заходять на корень у їх червоне, і у Адама, і у Адама, і у Адама червоне ще раз дам, це ще кров. Так що там є своя логіка, у Адама своя логіка червоності, бо це вот червона глеба. Так? У чоловіка своя логіка червоності, бо його червона кров, але там яны все одно зв'язані. Іш і іша не зв'язані з усім етимологічно. І це справді вельми дивно гучить, але воно так і є. І от воно отримується як дві пари. А це уживається Адам і Адама і Іш і Іша у Біблії? Конечно, они весь час уживаются там, потому что там не уже... Какая разница? Вы кажете, что там мужчина и женщина, и тут мужчина и женщина? Глядите, это вельми велик, тут нема мужчина и женщина. Тут человек и земля. Это не мужчина. Адам, коли мы уживаем его з артиклем, а як він уживається, перший раз уживається Адам як ім'я, от як ми привикли казати, так? Казати там про Адама і Єву, пам'ятаєте, я вам казала, що історія про Адама і Єву, у якої нема ні Адама, ні Єви. Тому що біблійна історія, там нема ні Адама, ні Єви, безумовно, в нашому розумінні. Там є чоловік і жінка. І перший раз у 25 вірші 4 розділу, от у вас вот можете проверить в перекладах, після Каїна уживається Адам без артикля. Там, де вже це ім'я. Знайшли? Вот коли у вас повсюду Адам перед тем и после того, это вельми кепский переклад. Потому что Адам слово означает человек, так и по-белорусски человек. Это и мужчина-человек, и женщина-человек, и детенок-человек. Это просто человек, это вот такая з'ява. В ангельской мове нема слова человек, да? Но в гебрайской есть. И это означает человек, потому что вот это и Ища, и Иша, они обоих Адама. Они не могут от этого не одеться. Просто что Адам может быть альбо женщина, альбо мужчина. И вот персонаж, той, кого створяє Бог на початку, это человек. Просто человек. Ніяк не дифференцированный. То есть, пам'ятаєте, ми говорки вели генетичні, що там от Людмила нам от казала, що генетично спочатку жіночі хромосоми, потім мужчинські. Ну, в принципі, XX, потім XX. Добре. В принципі, то же саме в этом тексті. Так?
Ви бачите, що спочатку, що в этом тексті, в принципі, то і саме. Тобто спочатку возникає іща, а потім іщ. І іщ, він настільки іщ, наскільки він у дочиненні до іща. Його спочатку просто чоловік. Чоловік не диференційований ніяким чином. Тоді цей чоловік, от як та архітектурна будинина, розбирається на дві частки, і кожна частка робиться самостійно. І виникає жінка. Що на перекладі як Єва? Коли там іща, там іща? Там немає Єви. Там в вашому перекладі Єви немає. Ні. Єва у вас буде під кінець 3-го розділу. Це пізніше. Це пізніше. Тут у вас буде жінка, тільки перекладається або жінка, або жінка, це равнозначно, я хочеться так не перекладати. Ми просто прийшли до виснови у перекладі це розрознювати. Коли йде з суфіксом приналежності, коли буде, ось, наприклад, іща то, ягоная, тоді ягоная жонка, а не ягоная жінка. А коли без суфікса, тоді просто жінка. Відповідно, створяє Бог жінку, а не жонку. Робить не створяє, а збудовує з цієї частки. Бачите? Бачите, яка пригожа сама по собі ця картина. І тоді вже починається нова історія. Проблема у тим, що ви бачите, що це слово «ціла» перекладають рабриною. При тому, що Септуагінта, глядели, як може від Септуагінти пішло. Ні, Септуагінта знайшла таке грецьке слово, яке так само буде боком, яке буде от як ціла, яке не подобне по сенсі на ціла. А тоді вже от воно замацовується як рабрина, і у сучасній єврейській мові, у сучасному івриті ціла значить рабрина. Але бачите, яка? А у Бога якое-то значення інше є? Навіть тільки ребрина. У його немає значення рабрина. Это Слово «ціла» значення рабрина Это просто немає частка. зовсім. Да, это не Це частка. не частка, це бок. А, Ну от я ж вже казала, це не симметричний бок. Один з двох подмуркових слупов може бути. Ні, це не слупи. Він як слуп ніяк іде, це менавіта бок. І коли можна буде сказати і бок чоловіка. Але у чоловіка так само 2 боки, а не 4. Це от якби от гэта бінарність у слові «ціла» закладена, парність обов'язкова. І тоді отримується сама по собі, от коли ми не будемо чіпати інші можливі інтерпретації слова «ціла», а з боком отримується ця картина. Вона у мене викликає проблеми, тому що спробуйте, от коли просто перекласти, взяв один з боків ягоних, збудував і закрив тоє місце темом, я не веду, скажімо, на сучасне вухо, як це прозвучить. Вот у меня абсолютно серьезная проблема, як нам тепер у перекладі робити, як нам ціла перекласти. Ну, це якби не ваша проблема, це коли ви мені допоможете, я буду вельми рада. Так? А коли не допоможете, то я застануся там, де я є. Я нічого не трачу. Це 2 боки, на яких стоїть нечто ціле. Ні, на них нічого не стоїть. Яни є часткою. От у гэтага стола нема ніяких ціла. Але уявіться собі, що тут будуть закриті, то буде гэта ціла і гэта ціла. Только 2. В всяком разе ахвярник на этих целах стоит, тримається ахвярник, ахвярник сам поверх. Ну, там нема значення утримлювання. Ні, там этого значення нема зовсім. Там значення менавіта ось цих крайніх часток. З Бакулевым, коли пам'ятаєте, минулий раз ви це казали, там пропонується, що ціла – це на углу любое, що доходить від центру. Тобто це руки, ноги, да? І бакулем. Да? Вот, но ми зараз це не будемо чекати. Значить, вот гэта вот вся эта пригода відбувається, вона не може відбутися у стані сна. Чому вона не може відбутися у стані сна? Тому що чоловік надзвичай рідко, навіть от у таких біблійних текстах, надзвичай рідко у любих старожитних текстах, хоча здарається. Чоловік виходить со сна,
калі ему штосьці снілася і штосьці частка гэтага сна вот тут вот ужо наяве матэрыялізаваная. Там, напрыклад, у сне пабіўся, а прачнуўся сінякамі. Непритомность может Например. быть названа это стан. Гэта не прытомнасць, але гэта не ёсць любая непрытомнасць. Ну, это непрытомнасць, яна ад іншых прычынаў можа наступіць зусім. У стане непрытомнасці у вас не будзе штосьці вот такое, штосьці з вами адбывацца. Гэта, ну, непритомность, это мы глядели неудалое слово. Да, я хочу докладнить. Питание залежит от того, как мы докладываем. Здесь вот этот 2.22. Господь Бог уформовал женщину. А вот спочатку он створил. Сильно докладно это переклад. То есть что спочатку? 1.25 и створил Бог. Причем тут 1.25? Нет, вот 1.27. И створил Бог человека. А тут и уформовал женщину. Это абсолютно розное слово. Это розные здесь Это слова. А переклад, розное слово. який? Переклад докладный? Это, То есть сам бачите, створил, здесь уформовал. это бара, якое я так само уже про это казала невядома колькі. Про бара, там, где якое 7 разоў сімікрот уживаецца ў першым раздзеле, но абсолютно не уживаецца в наступных историях. Мы памятаете, мы с вами спробовали это все развести, вы снова это все блытаете. Першы раздзел про стварэнне ад хаосу да упарадкавага космосу и человека мужчынска-жаночага, якому это все отдаецца. Это молодая позднейшая история, писанная про стагоддзі пасля гісторыі про сад человека и жанчыну. Лексика там розная. Значение слова, калі словы те самые, але там, в принципе, лексика разрозніваецца. И тому слово «бара», якое уживаецца ў першым раздзеле, там, где стварыў, там и персонаж іншы, там Элогим, стварыў человека на свой вобраз и падабенства, на вобраз Элогима стварыў яго, мужчынскім и жаноцкім стварыў іх. Мы перакладаем гэта па звычцы стварыў, потому что мы не ведаем, як его перакласці інакш. Я вам рассказывала про Галину Лангольду, якая прапановывае, что это и доказывае вельмі прыгожа, что все ужитки бара ў першым раздзеле означаюць і стварыў, раздзяліў. Таму гэта зусім, і там, калі гаворка ідзе вот пра стварэнне, скажем, вот, да, паглядзіце, з чаго пачынаецца вот, гісторыя другого раздзелу, 4-й верш. Поглядите, 2.4b, да? Вот там первые три столовые верши, они завершают попереднюю историю, молодую. И вот у той день, калі, и там уже не Элогим, там уже Яхве Элогим, стварыў землю и небо, причем не блытать с небом и землей, якія были там. Там были небо и земля, там своя архитектоника. Тут земля и небо, тут все, тут, это человечий свет. У гэтых гісторыях гаворка ідзе пра чалавечы свет. І таму стварыў, і там ідзе, там нармальны дзеяслов, які азначае зрабіў. Які азначае рабіць. Просто Бог зрабіў зямлю і неба. Але жанчыну ён не зрабіў. А вот калі у вас пераклад уфармаваў, гэта неправільны пераклад, тому што фармаваў гэта іншы дзеяслов. А там дзеяслов збудаваў. Вылучил из мужчины женщины. Сбудовал. Там конкретно, абсолютно конкретно дзеяслов «вина». Это значит будовать. Это не значит вылучать, формовать, рабить. Будуют домы. И это дзеяслов уживается у терминах будовли. И он не уживается ни в яких фигуральных сенсах. Зразумела гэта? Так ты зразумела, что был это не метафоричный дзеяслов. Вот калі сапраўды там вы скажете, там я цар, там уфармаваў, там можно что-то придумлять. С бина вы ничего не можете придумлять. Калі вы скажете побудовал, ну что вы, можете далей там вот паспрабаваць рабіць концепции, чему уживается дзеяслов побудовал. Але дзеяслов побудовал. Але побудовал. Тогда понятно, как это все происходит. Мне, например, понятно. Взял половину, какую-то часть, с рукой, с ногой, и потом на основании этого, как скелета, построил, побудовал женщину.
Нет, Да, это будова. абсолютно. Достроил. То есть какая-то часть тела есть. Это на генном уровне было сделано. Ну, зрозуміло. В принципі, зрозуміло, так? Я теперь зрозумів. Всі тут, всі присутні, так? Что? Наступний вірш сказал человек, Ага. человек тут Адам. Так. Вот это кость от костей моих и плоть от плоти моей, она будет называться Вот. женою, ибо взята от мужа. Вот. Женою тут Иша, ибо Иша взята и от Иш, Так. так Так, а взята так, же так. от Адама. А Нет, вы там все правильно. Коли вы перекладаете альбо жонка муж, альбо жанчына мужчына, это не чалавек. Ён гаворыць, Адам гаворыць менавіта гэтае слово. Яна будзе звацца жанчынаю, бо взятая ад мужчыны. Яно, вы павінны гэта пачуць. Жанчына і мужчына, яны у нашай мове таксама звязаныя этымалагічна. Так? Вы ж чуеце, што яны дзесьці вот паміж імі сувязь ёсць, але яна не такая празрыстая. Там, вот як Иш и Иша, вы чуете, что оно? Что Иша – это как бы жаночий вариант Иш. Потому что вот это вот там, да, я так. Чоловік, ён і чоловік, яна. Вось. Человек – это Адам. Есть еще Энош. Это так само человек. Есть слово на человека, але Иш и Иша это ніяк не слово на человека. Иш и Иша это вельми конкретно, и мужчина и женщина не могут уживаться на живёлу. Вот памятаете, вот этот первый раздел вы теперь притягнули, там Захару накива створил. Там не женщину и мужчину, как мы перекладаем женщина и мужчину створил, там не женщину и мужчину, там не Иш и Иша створил. И он створил жаноцкое и мужчинское, Захару накива. Захар может быть, это половая прикмета для любой живой истоты. Это от жаншины до какой-нибудь там таракашки. Так, это все будет накивай, то есть самое Захар. Самець і Разом с этими, навіть половые органы могут так называться, распораз. То есть это совсем іншие речі. Іш і Іша это вельми конкретно чоловік мужчинського роду і чоловік жіночого. І ніяких так само, ну там інших значень вельми много, тому що Іш уживається широко, там може бути по всілякому. Але тим не менш, гэта вот базовые значения, які гучаць. І таму там, вот, калі Адам гэта гаворыць, ён зноў-такі стварае гэтую біблійную этымалогію. Ён спрабуе патлумачыць, чаму яна такая, таму што яна, ну, так як яна взятая ад Іш, то яна будзе Іша. І яна сапраўды взята, таму што ён уже сябе ў дачыненні да яе, тут поглядите, тут двухузроўневая структура. То есть ён застаецца Адамом і до конца будзе Адамом. І адносіны далей у яго будуць Адама. Асноўныя адносіны, якія яму Бог будзе гаварыць. Але як толькі ўзнікае Іша, і ён з ёю прыходзіць у судатыкненне, ён робіцца Іш. Толькі ў сітуацыі, калі ён... Таму як бы Іша першасная, Іш другасны, але Адам першасны, Іша другасная. Зразумела гэта? Это вот такая складанная иерархия. То есть Адам это первая истота. Был Адам, появилась женщина. А тады з'являецца жанчына, і тады тое, што было Адам, ператвараецца ў Мужчина мужчыну. з'являецца толькі таму, што з'явілася жанчына. Так, мужчына толькі таму, што ёсць жанчына. Але чалавек першасны. То есть зразумела гэта, так? Это вот такая, это не так и легко это уразуметь гэтую историю, але все зловили, так, сутнасць, так? Вот, и вот гэта, то есть тут абсолютно зразумела, чаму тут абсолютно не может быть халом. Потому что вынести перемены с одного стана ў другі стан немагчыма. Тое, што адбываецца звычайна ў халоме, тое не адбываецца ў рэчаіснасці. Оно можа папярэджваць пра дзённую рэчаіснасць, можа там пагражаць, там ці супакойваць, яшчэ што-небудзь, але вот як я вам сказала, што пабіцца ў сне і прачнуцца з сінякамі, так, вот гэта тое, што не адбываецца. А тут, бачыце, у гэтым стане ён штосьці з ім адбылося радыкальнае, але так, што прачнуўшыся, ён сябе бачыць, як і бачыў, але пры гэтым узнікае новая рэчаіснасць, узнікае Іша. І ён жа усведамляе гэту новую рэчаіснасць. Абсалютна. Ён усведамляе як частку, як тое, што ёсць ён.
Вже тому, що яна буде зватися іща, тому що взята з іщ. Питання він не задає, откуда я взялася. Це, бачите, Адама це в ogóle не клопотить. Бог робить то, що Бог робить. Адам це все приймає. Вот это самый складаний і самий значний ужиток Тардема, які є. Далі просто ми їх можемо далі глядіти, в принципі, у контексті Холома, тому що вельми таких особливо значних не буде. А тепер вот просто давайте глядеть на Холом, що у нас відбувається з Холомом. От ви казали, що Тардема – це Бог насилає. Сни так само Бог насилає. Вельми часто. І вельми часто сон – це якраз божська затея. І він промовляє у сні, і він з'являється у сні. Вот. І причин з'являється, от просто вот давайте хоча б пару прикладів, як ви самі погляділи, що відбувається. Ну, давайте одразу з книги Роду. Так само вот буде вам знайомий вельми кавалок. Роду 23. Розділ 20, вірш 3. Там это Авраамова історія. Пам'ятаємо, що Авраам двойчі свою жонку виставляв своєю сестрою. Пам'ятаєте? Что ситуация такая, что он эту подмену робит не однойче, а двойче. Там, по сутности, вот такая дублированная история. И мотивация его однольковая, кожен раз. И он боится, что такая егоная пригожуня, коли скажет, что жонка, то его тут же забьют, как жонку его забрать. А коли сестра, то все в порядку. И обидва рази пригожуню жонку отбирают и отправляют в королевский двор. И вот другая история, как раз, она вот связанная со сном. Нашли? Ну, читайте. И пришел Бог до Абимелеха ночью. Абимелех там король. Абимелех ночью во сне и каже йому: «Ось ти помреш за жанчини, якою узяв, бо яна має мужа». А Абимелех не докранався до яе. Дык отказал: «Господи, ти ж і народ справедливий будеш забивати». Угу. Ну, зрозуміло, так? Достатково, зрозуміло. Значить, що тут відбувається? Для чого тут цей сон? Для інструкції. Тут такі собі, це ось, як у середньові, у римським, хоча й так, у римським, старожитно-римським театрі Deus Ex Machina, коли треба ніяк розв'язати складану ситуацію, от Бог з'являється у сні і тут же ж от все на своє місце розставляє. Винік – сон, який впливає на речаїсність, так? Бог все йому потлумачив, у сні ж всі домови були зроблені, і король хутенько відпустив Авраамову жонку. Ну і знову, так як і в єгипетській історії, надавав Аврааму отступного, как Авраам там кривожа на его не кривдись. Так что Авраам, конечно, свою жонку продавал вельми выгодно. Або 2 рази. Без від історії там фактично однаково. Зрозуміло. Тоді давайте от ще так само вельми відома історія. Поглядите, это будет, значит, первая книга королевства. У тих, у кого на російській основі буде 3-я книга королевства. Але все равно розділ 3, вірші 5-15. Значит, те, у кого есть 1 и 2 Самуэли, это будет 1 королевство. У тех, у кого 4 царств, там те королевства, это 3. Третя книга. Это вельми, так само вельми відома, вельми цікава історія. Це вже історія Соломона. Какой раздел? 3 розділ. Там у 5 відбувається сон, ви можете до 15 прочитати, щоб узнавати всю пригоду. Читайте это, будь ласка, хто знайшов. По Габаоне изъявился Соломону ночью, у сне Господь и сказал ему: «Проси, что хочешь, и я дам тебе». И Соломон каже: «Ты оказывал слуге своему Давиду, батьку моему, великую милосердность,
бо ён хадзіў сам перед табою ў праўдзе і справядлівасці і з праўдзівым сэрцам адносна цябе. І захаваў ты яму вялікую сваю міласэрнасць і даў яму сыну, што сядзіць на пасадзе яго, як гэта ёсць сёння. І вось цяпер, Господи Боже мой, ты учыніў так, што царуе паслугач твой на месцы Давіда, бацькі майго. Я ж вельмі малады, не ведаю свайго выхаду і ўваходу. І паслугач твой між народа, які ты выбраў, народа вялікага, якога нельга палічыць, ані пералічыць. Дык дай свайму паслугачу сэрца мудрае, каб мог судзіць народ твой і адрозніваць, што добрае, а што благое. Бо хто ж можа судзіць гэты шматлікі народ твой? І спадабалася Господу тое, што прасіў Саламон. І сказаў Бог Саламону: за тое, што ты выказаў гэтую просьбу і не прасіў для сябе ані доўгага жыцця, ані багацця, ані жыцця ў ворагаў тваіх, але прасіў ты сабе мудрасці, каб умець судзіць. Я вось раблю з табою паводле просьбаў тваіх, і я даю табе сэрца мудрае і разважнае, так што такога, як ты, не было перед табой і не будзе пасля цябе. Я апошняя. Але я даю табе і тое, пра што ты не прасіў. Гэта значыць багацце і славу такую, што падобным да цябе не будзе ніхто з цароў ува ўсе дні жыцця твайго. Ну, все, вся історія, так? Історія вядома і вельмі часто паўтараюць у тым сэнсе, што вось які Саламон быў разумны, ён не папрасіў сабе багацця, калі яму Бог прапанаваў все, што завгодна, папрасіў мудрасці. І за гэта атрымаў і мудрасці, і багацце, і славу, і все, што трэба. Але забываюцца сказаць, што все гэта адбывалася ў сне. Гэта гісторыя са сна. Бачыце, якая была таксама далёкасяжная прыгода, так? Амаль як у кнізе роду 2. Так? У сне адбылася вся перамова, прычым паглядзіце, як Саламон яму падрабязна все патлумачыў і пра Давіда, і пра свой стан, і все, што ён разумее. Значит, зноў-такі сон быў такі, што уявіць сабе, што ў сне так і звязна і прыгожа чалавек гаворыць, это вельмі цяжка, так? Але тым не менш Саламон, это па сутнасці гаворка, якая магла адбыцца таксама ў некай іншай рэчаіснасці. Там, дзе чалавек можа наўпрост гаварыць, чуць пытанні ад Бога і даваць адказы. Некая дыаложная сітуацыя. Гэта абсалютна іншая, гэта не Deus Ex Machina, это зусім іншая гісторыя, але і ў той гісторыі проста Бог прыходзіць, абвяшчае, і все мяняецца у сне. У гэтай гісторыі Бог пачынаецца па сутнасці шлях Саламонава. Значыце, заканчиваецца тым, што яшчэ не проста як Саламон папрасіў, а Богу спадабалася і там даў, сапраўды такая некалькі прыступкавая прыгода, і все гэта адбываецца ў сне. Але вынік зноў-такі на яве. Яшчэ маленькую, зусім апошнюю на гэту тэму пра Бога. Паглядзіце Йоў 33, 14, 15. А заодно можна паглядзець 12.6. Угу. 14, 15. Читайте, пожалуйста. Раз каже Бог і другий раз того самого не повторяє. Про сон і бачення ночним, коли огортує сон людей і коли дремлють вони на ложе. Вот так. Вот. Гэта гаворыцца адзін з гэтых мудрацоў, Йововых сяброў. Вот чалавек, Бог кажа да чалавека ў сне. Просто як само сабой зразумела. У Йова яму калісьці казаў, мы Йова яшчэ пачытаем з вами падрабязна, толькі што не гэтым заходам. Там два таксама часавыя пласты у гэтай кнізе. Адзін з іх старажытны, адзін з іх маладзейшы. Але бачыце само это разуменне таго, што тое, што адбываецца ў сне, уплывае на рэчаіснасць.
так само тут ёсць. Так, тут, як бачыце, оно як само собой зразумела. Ён як бы не мудрасць гаворыць, не праўду некую адкрывае. Ён гаворыць так, што тое, што і так вядома, так? Што і раз гаворыць, і два гаворыць Бог да чалавека ў сне, вот, і каб чалавеку разумеў нешта. Вот так просто рэчы стаяць, так яно ёсць у свеце. Не дзіва дзіўнае. І вот тое, што гэта таксама не дзіва дзіўнае, паглядзіце ў кнізе лікаў 12.6, просто кароткую зацінку, 12.6. Лікі, лічбы, числа, у кого там што. Еще раз скажите, 12.6. 12.6. И сказал, слышите слова мои, если бывает у вас пророк Господень, то я открываюсь ему в видении, во сне говорю с ним. Вот. Об'являюся яму у тому відзежі і розмовляю з ним у сні. Так само, як яно так ёсць, калі у вас ёсць пророк. Калі мы бачым, што это і пророки, і не толькі пророки, што самыя розныя мэты могуць быць, па якіх Бог з'яўляецца, усе самыя розныя тэкставыя мэты. Тому што нас з вами цікавіць, як пабудаваны тэкст, так? Дзеля чаго Абімелеху з'яўляецца Бог, і дзеля чаго Саламону з'яўляецца Бог. І вот гэтыя два апошнія прыклады, дзе просто само сабой зразумела, што Бог з'яўляецца ў снах, тады калі трэба. Але сэнсавая тэкстуальная нагрузка вельмі розная. Вот, давайте мы хутенько глянем вот на наших тых, хто бачыць сны. Спачатку, можа, з тых вот драбнейшых. І з тых, і што з гэтага у выніку будзе. Вот яшчэ таксама там будзе значэнне сну, мы так яшчэ вернемся. Паглядзіце пророка Яэля. Йоіля, там як у вас будзе, так і будзе, не ведаю. Яэль 2.28, там вельмі цікавая камбінацыя, у якой сітуацыі, у якім кантэксце сны паўстаюць. Это вельмі важна паглядзець. – 2.28 Яэля. У меня всего 27. Значит, это будет 27. Значит, это будет 27. И будет после того, вылью от духа моего на всякую плоть, и будут пророчить сыны ваши и дочки ваши. Старцам вашим будут сниться сны, и хлопцы ваши будут бачить уявы. Знаешь ли? 2.28, не 3. Ну, это у нас 3 начинается. Ну, может быть, так. Это может быть основа. Повинно разуметь, что это... Коли вы не знаходите там, вот, часом я это выловливаю сама, это докажу варианты, а часом не выловливаю. Но это могут быть тогда на градок выше и ниже. Поглядите, який цікавий контекст. Коли вот я вылью на вас вот всю эту силу, силищу пучей, могутность, и ваши сыны будут пророчить, дочки ваши будут пророчить, и ваши старые будут сны бачить. Ясно, что они не просто будут там спать комфортно и бачить некие там сны, як яны ад цягніка уцякалі. А гэта ідзе ў кантэксце пророцтва. Значит, сны, якія таксама яны потым могуць гэтыя старыя распавесці, і гэтыя сны, якія паўплываюць на жыццё. Сны, пророцтвы, вось ідуць вот так вот адной чаргою, вот так само з боскай сілай. Ну, давайте, ладно, давайте тогда это... Тут можно, конечно, все, в принципе, это перемешку. Бо, може, ви пам'ятаєте які персонажі, вот, апроч кого ми згадали, хто особливо зв'язаний зі снами? Як мінімум 2 персонажа повинні вам прийти на... Безумовно. Вот вы одразу двух и назвали самых основных. Это Язеп с книги Роду, сын Якубовый. И Данила с книги пророка Данилы. Причем, чим яны славутые?
А много у їх снов, і одного, і другого. Але ж яны самі бачать сни. От і якраз кого ви назвали, от хто бачить сни, це інший персонаж. Ярчайший нашмат за їх. Але от гэтыя, яны зв'язаныя са снамі не таким чином, як усі астатнія. Яны інтэрпрэтуюць сны. От гэтыя два персонажа. Памятаєте? Язэп інтэрпрэтуе сны фараона, но спачатку там потрапляе да фараона праз тое, што ён інтэрпрэтуе сны. Калі ён у турме сядзіць, так? І Даніло тое самае. Даніло інтэрпрэтуе сны караля Небукаднецара. Гэта тыя, хто сны інтэрпрэтуюць. Па вялікім рахунку гэта два персонажа, вот там сновидцев у нас много. У нас вот випадково ми зараз так само так трошечку поглядіть, колькі зможемо, хто і які сни бачить. Один раз, ці два рази, ці некалькі разів, от як, наприклад, той самий фараон, той самий Небукаднецар, вони бачать сни. І от тих, хто ті сни бачить, їх много. І бачите, вони просто вот у гэтых вот таких текстах якби от третьей особи, так що у снах щось відбувається. Тільки два персонажі, які займаються інтерпретацією снов. А больше за всіх бачить сни інший персонаж, у кого вельми важные сны. А по-русски? Что? А как это по-русски? Что? Язык, Иосиф. Бачит сны Яков. Якуб, конечно. Якуб. Самые важные сны для того, хто їх бачить, і що потім відбувається у житті, це, безумовно, Якуб. Хотя и вот Якуб это наибольше, и, конечно, и Абрагама нельзя забываться, потому что Абрагам так само у сне отрымливая боские объявления. Вот там, где вот такие выразные, мы зараз с вами поглядим, как раз что у нас отбывается из этого и с Якубом, и с Абрагамом. Да. Давайте ми, може, з Якуба якраз от почнемо, а інтерпретатора потім поглядимо. А Якуба давайте глядіти. Це буде все книга роду, все безумовно. 22:12, 28, пробачте. И увидел во сне, вот лестница стоит на земле, а верх ее касается неба. И вот ангелы Божии восходят и не сходят по ней. И вот Господь стоит на ней и говорит: «Я Господь, Бог Авраама, отца твоего, и Бог Исаака. Землю, на которой ты лежишь, я дам тебе и потомству твоему. И будет потомство твое, как песок земной, и распространишься к морю, к востоку, к северу, к полудню. И благословятся в тебе и в семени твоем все племена земные. И вот я с тобою и сохраню тебя везде, куда ты не пойдешь, и возвращу тебя в сию землю. Ибо я не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я сказал тебе». Иаков пробудился от сна своего и сказал: «Истинно Господь присутствует на месте всем, а я и не знал». Это одна з самих цікавих фразок, так само. Там вона вельми цікава. Коли її докладно... And I didn't. Вот это правильный переклад. Коли два рази I. А я не ведав. Бо я не ведав закладено у дієслові. І там я не потребується. Абсолютно. Там достатково буде просто «а я не ведав». Але там вот это там, вот это якраз это момент, коли у человека абсолютно объявление, меняются все явления по життю после этого сна. Потому что вот это вот, як он на этом «я» настоивает, и там вот это особовый заменник «я», и далі дієслов «я не ведав». І там правильний переклад это менавіта буде хто ангельський. А я, це справді Бог був на гэтым месте, а я не ведав.
І от гэта вы можете по-рознаму вельмі інтанацыйна гэта раскласці, і потому что там можа быць вельмі много розных значэнняў, але паспрабуйце успрыняць, што там сапраўды два разы гэтае я. Абавязкова, яно не павінна прапасці у гучанні. Бо ён, оказывается, ён нічого не ведаў. Все, што ён жыў дагэтуль, все, што там ягоныя ўяўленні пра штосьці былі, яны былі пустымі, яны былі нічога не вартыя ў параўнанні з тым, што ён цяпер разумее, як свет уладкаваны. І што яно все да чаго. Вся гэтая фраза, она дзесьці гэта значыць. Бо там это сам сон складаны, но мы зараз таксама, это не будзе наша задача, интерпретовать этот сон Якуба, бо там эта интерпретация больше, чем слову у гэтым сне по самім тэксце. І ён, конечно, вельмі цікавы і прыгожы, але вынік, як сна, это поўная перамена светаўяўлення таго, хто яго прысніў. Пры тым, што гэта сон падобны на сон, які перад тым сніцца Абрагаму, як бы вось вынік тое, што Бог гаворыць, бачыце, спачатку там наверсе тых драбінаў стаіць Бог і гаворыць. І вот тое, што Бог гаворыць, мы ўжо чулі раней. І чулі таксама ў сне. Калі Бог з'яўляецца Абрагаму, і таксама яму там абяцае, што там велізарнае прароцтва робіць, так, мы знойдзем. Але пры гэтым, перад тым, як Бог робіць сваё абвешчанне, Якуб бачыць цэлую карціну з гэтымі драбінамі з зямлі да неба, па якіх анёлы туды-сюды ходзяць. Анёлы альбо вестуны. Тому што Малак это значыць вестун. Той, хто нясе вестку. Вот тое самае грэцкае ангелос, так? Минулый раз это слово зачеплялі. Анёлы, это калі мы перакладаем анёлы, мы як бы вот ужо меняем картинку, мы спіритуалізуем. Што як выглядалі тыя вестуны, мы не ведаем, кім яны былі. Вестун, ён ёсць вестун. Это нават не 100%, што абавязкова чалавек, ці чалавек. Коробочка с вестками, туда-сюда бегаем. І это вестун, это носьбіт. То есть гэта асоба нейкая. Але асоба, сапраўды, можа быць хто заводна. Это невестка. То самое, як ангелос, так? Ангелион это тое, што нясецца, это сама вестка. А ангелос это той, хто эту вестку нясе. Это, звычайна, найчасцей яны ўжываліся, безумоўна, у военных контекстах альбо ў каралеўскіх контекстах. Да караля прыходзяць вестуны і штосьці там абвяшчаюць, там перадаюць некое. Альбо кароль да людзей пасылае вестуна, каб таксама людзям абвесцілі тое, што кароль хоча данесці да людзей. То есть вот звычайная сітуацыя вестунов. Таму тут вот якраз у гэтай сітуацыі, а там вестуны. Угору вниз, так? По тих сходах до неба. То есть там вельмі складаная сама по собі космологічна концепція, но вона поки що виходить за наші рамки. Вось. Але нам, што нам вельмі важна, это тое, што сапраўды гэты сон абсолютно реально мяняе свядомасць Якуба. Прынамсі, ён так адчувае, так? Мне пытанне. Калі размова ідзе пра сон, то переклад будзе у 13 вершы «Землю, на якой спіш, а не на якой лежиш». То есть тут хочется сна. Якой ж там сапраўдны переклад? Не, ляжаць і спаць – это ж не тое самае. Так вось, прачытана было «лежиш», а у меня перекладе вот чернявское «спиш». Ну, вот можете все переклады проверить, кто як это развел. У нас развел. Ну, переклады, конечно же. Бачили, что чем больше перекладов у вас есть, тем лепше. А теперь и другие поглядите, Якубовы. Это будет 31:10. Где-то в районе начинается. После того, як надышоў час апладнення статка, узнёс я вочы мае і ўбачыў у сне, што самцы, якія пакрываюць самак, пярэстыя, крапкаваныя і плямістыя. І сказаў мне ўва сне анёл Божы: Якуб. Я адказаў: вось я. Ён сказаў: падымі вочы свае, паглядзі на ўсіх самцоў, што пакрываюць самак,
яны пярэстыя, крапкаваныя і ў плямах. Я ж бачу ўсё, што зрабіў табе Лабан. Это про что гэта сон? Як вы его побачили? Памятаете саму ситуацию, да, там? Абрагам весь час, не Абрагам, Якуб весь час знаходится в таких этих шурпатых адносінах з Лабаном, бо Лабан його падманывае. Памятаете, да? Лабан прымусіў яго спачатку 7 гадоў на яго працаваць за тое, каб ён Рахелю, у якую ён закахаўся, взяў сабе ў жонкі, і калі нарэшце той 7 гадоў адпрацаваў, Лабан яму адсвяткаваў шлюб і паслаў да яго Лею, старэйшую дачку, замест Рахелі. І калі Якуб абурыўся, што Рахеля ўжо як бы жонкай сталася, але мы ж на Рахелю, Лея жонкай сталася, але дамаўляліся ж на Рахелю, то йому каже, так починає щось придумляти, що, мовляв, там не треба, як старейша, пізніше за молодшою. Вот. Але в будь-якому випадку за Рахелю давай ще 7 років. І він ще 7 років працює за Рахелю. Але він працює на Лабана не просто за жонку. Лабан йому обіцяє, що там некая частка статку, от, який ти пасиш, буде твоя. І там, наприклад, він йому каже, там, хай там вот такі ось ягнятки, коли народятся, они будут твои, а все остальные мои. Вот и тогда Якуб нечто робить, как это все ягнятки были ягоные. Все ягнятки, які народжаються, будуть такі, якими вот Лабан заказав, щоб ягоні. Тогда Лабан міняє умови, а Якуб подладжується під нову умову. Вот это вот ситуація, коли эта умова приходить у сні йому. Я ще який сон у Якуба, згадайте. Ще вельми важний Якубовий сон. Який ще був сон у Якуба? Це худший не сон, так? Худший така полусонная ночная пригода. Хто пам'ятає? Сам вона так же важна, як і ось гэты драбінь у неба. Вельми важний момент. Перед тим, як якраз Якуб, як пам'ятаємо, починає всю свою життєву кар'єру з махлярства. Пам'ятаєте? Два близнятки народжаються, Ісав і Якуб. І Якуб спочатку Ісава купляє право першородства, потім підманює батьку Ісака, кажучи, і от там от важний вельми момент, знову текстуальний, вельми важний момент, коли батько його питається, батька нічого не бачить, там мати його Ребекка, яка любить якраз таки Якуба, а не Ісава, обклала його козлиними шкурками, як він зійшов за волосатого брата. У Якуба була шкура гладенькая, он такий був весь пригоженький, елегантненький, а Ісав такий полявничий, такий весь, волосищами зарослий. І батько його помацав, ну і в очі замглені, нічого не бачить, і каже, ну, нібито от голос одного, а вовмацак другого. От, і ти хто, питається, просто на вопрос, ти хто? Це тут вельми важний момент, коли Якуб на просте питання говорить з хлусню. Він ніяк не викручується, там от він його підманув. Это першородство его выманившим. Там вот то, что называется, как свою головой думал, Исав сам виноват. Мог продавать, мог не продавать. А тут іншая ситуация. Питается, ты кто? Он каже, я Исав. Ну, все. Он конкретно схусил. И, відповідно, батько его благословляє, дає ему все это благословенство, там, великие. Вот. Ну, и причем настолько великие, что когда Исав приходит, и батько разумея, что не того благословил, благословить уже того, кого хотел, он уже не может. Все уже, каже, вибачай. Все благословенство, оно вот одним махом вылилось. Больше нема.
А потім от, і далі от, ён сам ён падманывае, там маці падманывае разам з ім. Далей яго падманывае Лабан, от калі яму не тую жонку падсоўвае. І он 14 гадоў працуе на Лабана за тую, якую ён хацеў. Там все ідзе ў бясконцыя падманы. Мы з вами, калі Якуба разбіралі, мы казалі, што імя ягонае само гэта і значыць. Да? Якуба, ну, значыць, пятка, але адначасова і падман. Чаму яго назвалі пяткаю? Таму што ён вылез, трымаючыся за пятку свайго брата. З чэрава так выйшлі близнюкі. Ён трымаў Ісава за пятку. Але імя яго не значыць пятка, але пятка яшчэ значыць і падман. Імя яго не падман, ён падманшчык. Ён падманшчык. І гэта вельмі важна наогул для Бібліі, тому што менавіта Якуб робіцца пачынальнікам абранага народу. Якуб вельмі складаны персонаж. І ён весь час, у яго характар расце, мяняецца, становіцца, ён трансфармуецца цягам гэтага тэксту. Вельмі складаны персонаж. Зрэшты, Абрагам таксама вельмі складаны персонаж, але на іншым плане. І от тады, калі ён вяртаецца з усім сваім вялікім намерам людзей, Ісаў, калі ведае, што Якуб вяртаецца, Ісаў, безумоўна, любоў да свайго брата мае роўна адпаведную учынкам гэтага брата. І Ісаў ідзе яму насустрач. І Якуб вельмі гэтага баіцца. Ён вельмі баіцца гэтай сустрэчы з братам. І якраз перад гэтай сустрэчай уначы там недакладны сон, але там начная прыгода. І што там адбываецца? Ён змагаецца. На яго хтосьці нападае, ён з кімсьці змагаецца. І ён з кімсьці змагаецца, і от чым гэта вельмі важна, як сканчаецца гэтае змаганне. Ён змагаецца, прычым, што я, кажа, не адпушчу цябе, пакуль ты мяне не благословіш. Ён не ведае, хто гэта. Але ён гэтую існасць, якая з ім змагаецца, прымушае сябе благословіць. І тады існасць пытаецца, ты хто? І паўтараецца пытанне бацькі. І от калі першы раз ён схлусіў, сказаўшы я Ісаў, і потым весь час ён жыве ў гэтым падмане, ён падманывае яго, падманываюць, ён махлярыць, Лабан яму махлярыць, і сама ягоная Рахеля улюбёная таксама махлярыць. Там бясконца ідзе махлярства. І от гэты момант, калі ў яго гэтая існасць пытаецца, ты хто? Он кажа, я Якуб. Кажа, я Якуб. И вот это абсолютно переломный момент, вот это вот ночные так само, вот это вот на мяжи сну не сну. Да? И он каже, я Якуб. И вот як толькі он каже, я Якуб, як толькі он першыню вот свою некую ідэнтычнасць вызначыў, его ідэнтычнасць мяняецца. Вот як во всех этих историях, про які мы говорим, штосьці радикально меняется. Потому что одразу то ему каже, ты будешь зваться Израиль. Потому что ты змагаўся с Богом. Израиль это богоборца, да? И вось признавши себе, признавши, хто ён ёсць, ён набывае эту новую ідэнтычнасць, та, якая будзе ідэнтычнасцю народа пасля. Це таксама такі вельмі важны момант. Это Якубовыя сны, так? То есть Якуб як той, хто бачыць сны, это вельмі важны персонаж. Мы бачым, наколькі важныя ягоныя это все сонныя ці паўсонныя прыгоды. Сон Лабана, давайте поглядим. 31:24. Так само роду. Треба хутенько еще. И пришел Бог до Лабана, арамейца, ночью во сне, и сказал ему: стерожись, не говори ничего благого супроть Якуба. Якуб на горы уже... Это достатково. Потому что тут достатково. Тут знову вельми простая ситуація. Бог попереджує Лабана. Приходить до його у сні, попереджує, як він нічого супроть Якуба не казав. Бо Лабан, безумовно, мав тенденції казати супроть Якуба все, що хотів, але знову з'являється Бог. Давайте Язеповые сны поглядим, потому что Язеп, тут у нас Язепа и фараона. 37, там будет 5, 6, 9, да?
пачынаецца 37.5. Там пачынаецца гісторыя з таго, што Язэп адрозны ад усіх сваіх братоў. Бацька да яго больш прыхільны, чым да астатніх братоў, і братам гэта вельмі не падабаецца, ну, у выніку, за што, конечно, Язэп і паплаціўся. Але вот тут, што які Язэпавыя ўласцівасці, тут вы дачытайце, калі ласка, 5. І здарылася таксама, што ён расказаў братам сваім убачаны сон. І было гэта прычынай яшчэ большай ненавісці да яго. І далей. Ён сказаў ім: «Паслухайце сон мой, што я бачу. Снілася мне, што мы вязалі снапы на поле, і быццам бы сноп мой падняўся і стаў, а вашыя снапы акружылі мой сноп і пакланіліся яму. І сказалі яму браты: няўжо ты будзеш нашым царом? І няўжо будзеш валадарыць над намі, і будзем у тваёй уладзе?» І яшчэ горш яго зненавідзелі з прычыны яго сноў і слоў. І далей. А потым убачыў ён яшчэ іншы сон, і, распавядаючы яго, так сказаў братам сваім: «Снілася мне, быццам сонца і месяц і 11 зорак кланяліся мне». І калі гэта... Дастаткова. Але, ну ладно, 10 так само прачытайце. І калі гэта расказваў свайму бацьку і братам, бацька яго пасварыўся на яго і сказаў: «Што можа значыць гэты сон, які ты ўбачыў? Ці ж я і маці твае, і браты твае будзем кланяцца табе аж да зямлі?» Ну, зразумела, так? Знов зразумела тэкстуальна, дзеля чаго нам патрэбны гэтыя сны тут, так? Ва ўсём гэтай гісторыі. Бо гэта як бы першыя закіды. Перш-наперш гэта прароцкія сны. Таму што Язэп сапраўды паўстане над імі ўсімі, Язэп сапраўды будзе, па вялікім рахунку, ён будзе ўладаром Егіпта, і вся ягоная сям'я прыйдзе, дзякуючы таму, што ён уладар Егіпта, прыйдзе, будзе ўратаваная ім ад галоднай смерці. І бацька ягоны, і все браты ягоныя. Это першая рэч, што ён сапраўды сярод іх самы важны. І другая рэч, якая тут важная ў гэтых снах, што яна таксама абяцае перамену ў жыцці. Што зноў адбудзецца некая з ім важная вельмі змена. Давайте яшчэ Язэпавы сон, 42.9. Можна там, конечно, і па чарце ісці, а можна і не. Ну, это все будзе блізка. І припомніўшы сны, якія калісьці бачыў, сказаў ім: «Шпіёны вы, прыйшлі вы, каб агледзець месца неўмацаваныя». Ну так. Далей? Гэта не дастаткова. Ён згадывае свае сны. Гэта калі браты ўжо прыходзяць да яго. Прыходзяць прасіцца, і ён так яшчэ калі не паказваецца, хто ёсць хто. Ён іх абвінавачвае ў шпіянажы, але бачыце, на падставе чаго? Ён прыгадаў свае сны. Ён ведае наперад, што будзе. Ну гэта самі Язэпавыя сны. А цяпер давайте паглядзім тое, што паўплывала таксама на Язэпавае жыццё. Давайте вот 45. Тут вы павінны памятаць зноў-такі сітуацыю, што Язэп на гэты момант знаходзіцца ў вязніцы. Чаму ён у вязніцы, хто памятае? Там не фараонова, там чиновничья, там Патифаровая жонка. Жонка, так, яна яго абылгала, і праз тое, што на яго абылгала, ён бязвінна абсалютна, ён вельмі хорошы, это не бацька ягоны Якуб, які там махлярыць, Язэп такі вот правільны ад самага пачатку і заўсёды, і Язэп патрапляе ў вязніцу, але ў вязніцу ён патрапляе таму, што ён у Егіпце ён таму, што браты, якія яго зненавідзелі за ягонае першынства, прадалі яго ў Егіпет, ні многа ні мала. Прадалі яго нейкім караваншчыкам, якія займаліся такімі справамі. Ну, але там ён все роўно так, як ён быў і прыгожы, і такі відны, то ён патрапіў у вельмі добрае месца, але ў тым добрае месца яго кінулі ў вязніцу. І от у вязніцу кідаюць да яго яшчэ чыноўнікаў.
інших чиновників. І от вони там, і от чиновники, які з ним там сидять разом у в'язниці, починають бачити сни. От читайте, будь ласка. От початку? Так, ну, От от початку початку. 45. Ні, не от початку. От 5-го. От п'ятого, конечно. Однажды виночерпию и хлебодару царя египетского, заключенного в темнице, видели сны, каждому свой сон. Обоим в одну ночь, каждому сон особенного значения. И пришел к ним Иосиф поутру, увидел их, и вот они в смущении. И спросил он царедворцев фараоновых, находившихся с ним в доме господина под стражей, говоря: «Отчего у вас сегодня печальные лица?» Они сказали ему: «Нам видели сны, а истолковать их некому». Иосиф сказал им: «Не от Бога ли истолкование? Расскажите мне». Вот это вот зверните увагу на эту фразу, что криниця тлумачення сна. Так? І отут от это вот ми не перечитували этот вірш ще раз, зверніть на увагу. Язеб говорить виразно. Це ж не від Бога тлумачення. Це питання, яке має на увазі отказ. Что, ясно, что тлумачення від Бога. И он на это вот указывает. И тогда рассказывайте мне свои сны, а я тут уже вам от Бога все и потлумачу. Да? Але криниця тлумачення з Бога. Угу. Читайте. И рассказал главному виночерпию Иосифу сон свой и сказал ему: мне снилось, вот виноградная лоза предо мною. На лозе 3 ветви. Она развилась, показался на ней цвет, выросли и созрели на ней ягоды. И чаша фараонова в руке у меня. Я взял ягод, выжил их в чашу фараонову и подал чашу в руку фараону. И сказал ему Иосиф: вот истолкование его. 3 ветви – это 3 дня. Через 3 дня фараон вознесет главу твою и возвратит тебя на место твое. И ты подашь чашу фараонову в руку его по прежнему обыкновению, когда ты был у него виночерпием. Вспомни же меня, когда хорошо тебе будет, и сделай мне благодеяние, и упомяни обо мне фараону, и выведи меня из этого дома». Угу. Далее? Ну, там, так, ну давайте от 17-го, там уже это пекарь рассказывает свой сон. В верхней корзине всякая пища фараонова, изделия пекаря. Птицы клевали ее из корзины на голове моей. И отвечал Иосиф и сказал: вот истолкование его. 3 корзины – это 3 дня. Через 3 дня фараон снимет с тебя голову твою и повесит тебя на дереве. И птицы будут клевать плоть твою с тебя. На 3-й день, день рождения фараонова, сделал он пир для всех слуг своих и вспомнил о главном виночерпии, главном хлебодаре среди слуг своих. И возвратил главного виночерпия на прежнее место, и он подал чашу в руку фараону, а главного хлебодара повесил, как истолковал им Иосиф. Угу. Що тут відбувається? Так? Тут відбувається досить прозриста, таке, вельми прозриста алегорія сна, така не складана. Але ну, так от просто потлумачити це немагчимо. Так? Чи воно тлумачиться менавіта ось так. 3 гэтага – гэта 3 дні, 3 і одному пророчить узвышение, другому то, что голова будет стятая, а потом про голову. И все это отбывается. Для чего нам гэтые сны по великим рахункам? Для чего у тексте гэта сны? Какая функция этих снов? Показать дар, найперш, але обраність, сувязь з Богом, так як він заявляє, це ж не Бог тлумачить, це не Бог криниця тлумачення. Бог криниця тлумачення, значить, от я вам потлумачу, так, от гэтую свою, і знову, от як і перші сни, які він просто сам бачив і розказав, гэты сны, які ён тлумачає, так само обіцяють перемены. Они так само, самая простая функция – это обіцяння будучыні. Але яны ўплываюць не толькі на тых, хто спаў і сніў сны, а на самого Язэпа. Памятаеце, што потым дзякуючы гэтай прыгодзе, ён потым выкліканы патлумачыць сон фараона. Ну і з чаго вынікае ўжо вся далейшая прыгода, бо дзякуючы удалому тлумачэнню сна фараона ён робіцца галоўным начальнікам Егіпта, падатказным толькі самому фараону. Это мы поглядели. Вот, теперь давайте, вот 41. А 41.
1. Ну, давайте 41 трошку почитайте. Угу. Пройшов некий час, так? Угу. Раз 2 годы фараон бачив сон. Угу. Здавалося йому, що стоїть він над ракою, з якої вийшло 7 коров пригожих і ситих, і вони пасилися на болотистому поплаві. Так само інших 7 коров бридких і худих вийшли за ими з раки і стали на самом березі раки. І пожерли яны 7 пригожих і ситих коров. І проснувся фараон. Далі другі. Угу. І другі. Де знову задрамав і бачив другий сон. На одним стеблі виросло 7 колосов повних і пригожих, і стільки ж з'явилося інших колосов, пустих і знищених сухим вітром. Яни знищили усю попередню пригожость. Фараон обудився і... Так, добре. А тоді от, зрозуміло, що він шукає тлумачення своїм снам, що це за корови і колоси. Добрі і кепські, причому кепські перемагають добрих, невідомо чого. І давайте, аж ну згадали про Язепа, витягнули його оттуль, де він був, і привели 25 вірш. Там вельми важне слово, яке Язеп говорить, яке так само тлумачить природу сна. Язеп сказав, сон цара один, що має статися. Бог об'явив фараону. Так. 7 коров. Что Бог, бачите, ну и далее мы памятаем, что это значит. Так не будем читать. И он тлумачит это про 7 добрых годов, после яких прийде 7 кепських годов. І він взявся, відповідно, була одразу ідея робити добрі запаси, що і було зроблено під керівництвом Язепа. Причому він не просто спекуляції, там він зайнявся серйозно, він всіх єгиптян в рабство закупив. Він розпочав в Єгипті рабство. Это ж матча розробив. Але все починається, але для самої історії це не важно. Важно то, що праз гэта Язеп був поставлений понад усім Єгиптом. Що він був менавіта так, як він сумів це потлумачити, але бачите, він одразу на Бога показує. Бог фараону сказав, що має бути. Просто і ясно. І одразу йому потлумачу, фараон йому повірив, фараон ставить його менавіта робити гэты заготовки, рихтуватися до 7 кепських годов. Язеп зробив все це вельми поспіхово. У виніку він і свій льос поміняв, і свою сім'ю, і свого народу льос поміняв. Так? Простое, що він інтерпретував це вельми важний момент. Давайте тут ми опустимо, тому що там у нас ще вельми много є різних снов. Причому сни справді саме різні, там є і фальшиві пророки, які бачать сни, і випадкові такі от персонажі, які одномоментно бачать сни, тут саме різні. Але, каб не узникло думки, що сни засюди несуть некую вельми важную вестку, засюди трансформують чоловіче життя, або уявлення чоловіка про світ, як у випадку Якуба, або предказують близьку або далеку будучиню, або попереджують про щось робі, гэта не робі, так? От як ми бачили обидва випадки. І Лабану сказано, от, не говори супротивно. Абімелеху сказано, тут вот, там, вот, ти жонку взяв, у якої муж є, так? Значить, що не тільки такі випадки, а сон ще може бути цілком інший. Ось і тардема у темліку. Там буде і халом, і тардема, якое може бути у іншому значенні. От нам це вельми важливо поглядати. Давайте почнемо, може, давайте Ісая хай буде перший. Исайя 29:8. Исайя 29:8. И я голодному снится, Вельми выразно прочитайте. Это все, у кого нема Библии, почули. И я голодному снится, что он есть, Ага. коли обудется, то нутро его пустое. Да як снится засмаглому, что п'е, а як только обудется, гэтак сама
Гэтак сама пакутае ад смагі. Ага. Так будзе з мноствам усялякіх народаў, якія выступаюць супраць гары Сіён. Ага. Дзеля чаго сон прыведзены ў прыклад. Таксама як бы не адкрываюцца ніякія таямніцы, а вот як там вот у тых выпадках, што мы чыталі, як само сабой зразумелае, што Бог адкрываецца людзям у сне. А тут як само сабой зразумелае, сон ніяк не ўплывае на дзённае жыццё. Вам галоднаму прыснілася, што ён паеў? Прачнуўся, а ён галодны як быў, так і застаўся. У жываце як было пуста, так і ёсць, ён не стаў сытым. Прыснілася са смяглому, што ён папіў, а ён гэтаксама хоча піць, калі прачынаецца. Зараз якая зусім іншая раскладка. Сон – гэта тое, што нічога супольнага з рэчаіснасцю не мае. Паглядзіце Эклезіаста. Эклезіаст – это будуць розныя, вот тут якраз будуць розныя вершы. 5 раздзел знайдзіце. І вершы будуць альбо 2, альбо 3, альбо 6, альбо 7. Там у кого, глядячи, якія пераклады. Може бути і так, і так. Пятый раздел. За великими турботами идут сны, Ага. и по многих словах познается глупство. Ага. От бачите, що? По-перше, адкуль сны бяруцца. От бачите, гэта зусім уже не Бог крыніца сна. Стома. Стома причина сна. За вялікімі турботамі умарыўся, убегаўся, заснуў. І далей што ў сне адбываецца? По многих словах познается І голос дурнога, які сны паўтарае. Скажите, пожалуйста, ці разводится неким чином там сон и, не имею в виду, как по-русски, сновидение? Ні, воно і ёсць, сон і ёсць. Сон, Процесс просто, як чоловік спить, і Про процесс, то, що він бачить. про процесс так само часто. От процесс ми, хоча б один приклад про процес нам треба взяти, тому що він так само вельми важний. Але, звичайно, це зв'язано ось, тому що, як ми бачили, так, звичайно, це зміст. Це сюжет який приснився. Тобто, це не стан інший відчування. Але це слово той самий халом. Ви можете його, скажімо, як той самий дрим ангельський, так? Не розведіться. Коли ви хочете сказати, що я приснив сон, тоді зрозуміло, що ви говорите, що там обов'язково буде якийсь сюжет. Ні, дрим так само. Так само дієслов дрим. Не обов'язково, так. Добре. Наступний кавалочок. Це буде, от, ви читали, який у вас був другий чи третій вірш? Другий, значить шостий буде тепер. Або у кого третій, у того сьомий. В этом же разделе. Где есть шмат снов, там много марности и слов неизреченных. Ага. А ты бойся Бога. Не, один. Только один вірш. У кого інші переклады? Прочитайте, коли ласка, буде самый вірш. Ибо во множестве сновидений, как и во множестве слов, много суеты. Вот это вот, ага, це лепший переклад. А ще може є переклади? Если мешают себе чтить Бога мечтания, всякие бесполезности и многословия. Ну, бачите, які всі різні. Так, а як повинен бути? Як повинен звучати? Ну, тут, бачите, дуже ж, спробуй скажи, як повинно. Прочитайте всі три ще раз. І поспробуйте уловити той самий вірш. От я ще раз, спочатку. Всіх почитав, я ще раз, просто по одному разі. Это шестой? Так. Ну, що, він може бути шостий або сьомий. Він може бути і так, і так. Ну, ви побачите. У меня зовсім інше. От поглядите, от, наприклад, у мене, от, а ну, прочитайте, як у вас. Где есть сон, Вот, ага. где есть шмат слов, там много марности и слов неизвлеченных. А Ну, ты бойся Бога. Ну, ми це читали, ми це чули. Де шмат снов, там шмат марності. От поглядите у сьомих, як приклад. Бо у мроєві снов, як і у мроєві слов. Значить, поет захопився, літератор сьомого перекладчика, але поглядите, як пригожа прозвучало. Бо у мроєві снов, як і у мроєві слов, марності шмат.
а ты бойся Бога. Я ще раз прочитайте, что вы читали так само. Мгм. Ну, то же самое, еще раз прочитайте. Во множестве сновидений, во множестве слов много суеты. Ага. Хочете там марності, хочете там мітусні, але це все одно це складане для перекладу слова. Це як Каїнового брата звали, пам'ятаєте? Хабел. Хабел я не знаю, вже в адаптації, так? Це воно і значить, це його, Хабела його там і звали, Хабел, там Каїн, це ж великий персонаж, так? А Хабела можно так и звать, потому что это вот это марность. Это Хабел Хабелим, это улюбленные экклезиастовые, такое перекладаются, тут суета сует, марность марностью. Там вот, ну, вот это вот, так, это вариант. Ваніцю ваніцесь, там по-розному, так? Але это вот оно, это Хабел Хабелим. Але это такое дыхание, ничто. Оно не значит марность в нашем сенсе, але оно может так уживаться. Там уже этого Каинового брата так и звали, что намек на то, что это персонаж, який сидить. Персонаж, який сам по себе, он Хабел. Це будульки. Принаймні названий так. І от бачите, що у снах, що більше снов, тим більше Хабелим. Все. Вот там все сны. Где сны, там марность. Не кажите мне про сны, что называется. Так, сны это лухта. А теперь вот то же самое поглядите на Тардема. Два приклады. У приповестях. Книга приповестей. Як там она, у кого она як называется? У кого притчі, у кого вислов'ї, у цьому хізаветься книга вислов'їв Соломонових. Після псальму одразу. Приповісті 19.5. Ой, ще ми так, поки ви шукаєте Захару, от я його знайшла, забулася вам сказати. От поглядите, так само дуже важний кавалок, вельми важний, вот это, да, приповісті, ще так само на холому. У пророка Захара 10.2, коли поспеете. Я прочитаю, у меня отгорнуто. «Бо идолы говорят пустое, и вещуны бачат и лживое, и рассказывают сны и лживые. И они сутешают пусткою, тому вони подзяються, як овечки, це від гороту, і нема пастора, і так далі. Але бачите, вот так само, все, сны пустые. Пустое. Теперь давайте, знайшли приповісті 19.5? Ага. Вот мы и сами дома загарнули. Угу. И лжесведка не будет. А на угол? Там вельми добрий був кавалок. Бачите, мой кавал, по яким я гляделася про Денису Падаєв, бачу, що і у сьомих із цього нема. Ти там просто абсолютно був стовний на Тардема. А ведаете что, может быть, это 10.5, а не 19.5. 10.5. Собирающий во время лета сын разумный, спящий же во время жатвы сын беспутный. Ага. Ага. Усно. Спать, як протилегло спрацювати. Працювати – це мудрость, а спать – це дурость. У меня вообще народному языку. Той сын мудрый, який збирає у жніво. Ага, А хто храпе у льотку, сын шалопутный. Вот поглядите, потому что там то же самое от Радам, так, от Тардема. Вот то, что мы казали у роду 2.21. Вот тут, коли по этой логике, тогда треба и там перекладать, что навел,
Я Елогім на чоловіка хров. Просто для перекладчика це завжди складана реч, що за це робити. Але тут мається на увазі, тут якраз тардема. Тут вот це не обов'язково сон, це так само вот такий вот ступор. Можно по плане тормозит, движок не робить. Може бути, тому що коли ви перекладаєте це не, от, як ми казали на початку, про тардемання перекладаєте, а зрозумієте, інтерпретуєте. Як то є, що коли чоловік випадає з речаїсності. Це ж може бути просто, от, коли там от у этой історії неразумне дитя, так розумне дитя працює на жниві, а нерозумне сидить вот так, от, видите, глядить в кудись у один пункт, так, і випав, там, що він сам себе бачить, невідомо, але от є такі люди, так, це такі моменти у людей. Може бути і про це, але комфортніше перекладати це сном. Хоча це інша реч. От ми Ісаю 29 глядели, верніться в Ісаю 29, мы поглядели 8, а теперь поглядим 10. Там вот побач это и холом, и тардема. Треба было их разом читать, но не прочитали. 29, а верш будет 10. Вот мы там 8 прочитали, а теперь 10. Ибо навел на вас Господь с дух усыпления и сомкнул глаза ваши, пророки, и закрыл ваши головы, прозорливцы. От глядите, що тут як цікаво. Тут знову навів Бог. Бачите, як цікаво? Знову та сама ситуація, але навів Бог на вас от, тардема, виником чого є те, що ви не просто випадаєте з речаїсності, а зовсім неправильно в ній орієнтуєтеся. Це знову боская справа, але з зовсім іншим ефектом, з зовсім іншою метою. Бог вас увел до в стан випадіння з речаїсності, ну що ж, от, і ви випали, і ви нерозумні, знов таки. Нема правди за вами. Так що вот, для равноваги глядите, наскільки це важливо, так? Що сон може бути зовсім абсолютно марною працею. Мы что себе важно избирались поглядеть, я вот только что канале, я это распылила. До речі, ще що от варто зауважити, кілька разів бачили, коли Бог криниця сну, криниця вот этого стану, криниця інтерпретації. Коли не Бог криниця, тоді це забороняється. І от докладно на інтерпретації снов заборони нема. Ніде ми цього не знаходимо. Але зато ми знаходимо заборони на просто на всіляких магів, там чаровників, вот этого несколько разів знаходимо. Можемо це опустити, можемо зараз не глядіти, бо як мінімум два з другозаконні і знавіти вельми добрі приклади. Але у кожному випадку це от мається на увазі, що Богова справа. Але от що цікаво, що бачите, і у доброму сенсі, і у кепському сенсі, як у Ісаї ми тільки що прочитали, Бог може увести у ступор, як щось добре з чоловіком відбулося. От я тут, наприклад, так може так само от у цьому ступорі бачите. А може і просто от примусить випасти з речаїсності і перестати її орієнтуватися. Давайте мы пока что дать, кто памятает, мы что-то собирались еще очень важное поглядеть. Что вот была некая уторка, потому что мы так вот зараз просто можем на этих, мы всех все равно не перечитаем. Данилу не будем зараз глядеть. Данила вельми подобный функционально до Язепа. Там функционально вельми подобно. Там, по сутности, эта история Данила, она повторяет историю Язепа. Он так само королевские сны один и другий тлумачить. И это вельми было при том, что это сны, только что сны фараона уплывают на лёс краины фараона и на лёс самого Язепа. А у випадку Данилы там сны короля впливають на весь наступний світ. Світ, який буде після його.
не на ягоны ўласных каралеўства, там памятаеце, што гэта, калі там вот з розных металаў прыходзіць, калі это гіганцкая статуя, у якой залатая галава, срэбная тулава, железные ноги, глиняный низ ног, вот як там вот ідзе все на пагаршэнне, так, і камень это все разбівае. Там тлумачыцца на такую на вялікую перспектыву. Сны, якія на самого Данілу не ўплываюць, але расказваюць ту вялікую гісторыю. Давайте мы пока что на этом спинимся, потому что мы тут щось вельми важное адчуваю, мы не договорили. Якія зараз вот ёсць пытанні на гэтым этапе? Я не хочу уже наступный раз вертаться до снов, хіба что калі вы штосьці вот у вас за тыдзень набраняе. Мне бы хотелось вот сёння на гэтым скончыць. Правда, мы шмат вельмі чаго яшчэ за вами не паглядзелі, але тым не менш, то, што паглядзелі, калі ласка. У мяне пытанне, а чаму Бог стварае такую сітуацыю, калі чалавек праз сон страчвае рэчаіснасць, страчвае арыентацыю гэтай рэчаіснасці? Ну, ведаеце, гэта пытанне трэба ў тэксце задаваць саму Богу. Тому што мы на гэтае пытанне это пытанне, якое у кожнай гісторыі можа быць адказана па-рознаму. Просто глядзіце на весь кантэкст, згадайце самое простое, что вы памятаете, аналогичная история, але не со сном связанная. История с книги Сыходу. Коли Моисей бесконца с Богом спрачаецца, Моисей не хоче виконувати свою миссию, на яку його Бог направляє. Але Бог надає йому, коли йому говорить, що буде. Каже, ти іди до фараона, скажи тое, зроби гэта, а я, що я буду робити? А я зроблю серце фараона каменним. Так? Я зроблю, каб фараон тебе не слухаўся. То есть ты иди до фараона его уговорывай, а я буду робить, как твои уговоры были марными. Так она пошла Подстава для фараона. Там, калі вы весь контекст глядзіце, тады трэба просто весь этот контекст тлумачыць, чаму это так. Бо вы бачыце вынік. Вы бачыце вынік. Вынік той, што народ утварыўся, перайшоўшы праз Чырвонае море. Што пры любых іншых варотках яно бы так не склалася. То есть Бог стварае для пэўныя вароткі. Але гэта вельмі важна для Бібліі, скажем, таксама вельмі важна, напрыклад, у кнізе прарока Ярэмы, вельмі важны момант, калі там сітуацыя Вавілону, які надыходзіць, той самы Навуходоносор, ён ужо надыходзіць. І людзі хочуць утакаць, там трэба ўцячэ. І ідзе папярэджанне. Ярема якраз попереджує, що всі, хто пойдуть у Єгипет, люди по звичайно тікають, звісно, у Єгипет, у Єгипті добре. А хто пойде у Єгипет, там загинуть, там буде все вельми кепсько. А всі, хто здадуться Навуходоносору, от ті будуть правильні люди. І причому здадуться як? Там же жудасна війна. Але каже, що Бог робить Навуходоносора своїм мечом. Сам супроть його говориться вельми много. Ён вельмі кепскі кароль, ён вораг, ён злыдзень, ён усялякі, але ён ёсць прилада у Божых руках для неких больших мэтаў. І тут вот у гэтым сэнсе, вот давайте, пакуль мы не разышліся, это вельмі важны момант, які, да рэчы, да якога і сны все належаць, тое, пра што ідзе, і вот якраз у вашым пытанні, чаму Бог так робіць. Мы на это пытанне адказаць нельга, тому што трэба глядзець кожную канкрэтную сітуацыю. Але ёсць агульная схема, у якой узнікаюць гэтыя рэчы. Вам чытачу паказваю, што ў кожным кантэксце, у кожнай канкрэтнай сітуацыі, калі чалавек робіць все канкрэтныя выбары, чалавек не бачыць усяе карціны. Яно вам кажа, чаму Бог робіць кепска? Яно тое кепскае, потым, калі вы будзеце чытаць далей і гісторыю даслухаеце далей, тое кепскае павернецца чымсьці вельмі важным. Руками чорта Бог творить любов. Ну, это выпадку Навуходоносора, а тут сам робіць. Просто тут хутчэй пытанне перспектывы, бачання, кантэксту, які бачыць чалавек, які бачыць Бог. То есть тое, што з пункту гледжання чалавека ў дадзенай сітуацыі будзе некай такой гэтай нехорошей рэччу, неправільнай рэччу. Персональный его. Тое, ну, яму ў дадзеным выпадку, так.
тое потым у шырэйшым кантэксце набудзе зусім іншае значэнне. І не абавязкова кепскае перакрутіцца на добрае, оно просто набудзе іншае значэнне. І оно просто стане на сваё месца. Ну, вот это, і тады гісторыя, вся эта гутарка пра тое, і са снамі ўсё пра тое самае, ідзе, калі Бог гаворыць да людзей, так? Ідзе ўсё тое самае. Чалавек бачыць у кожны дадзены момант свой кавалак рэчаіснасці, і толькі яго. І, адпаведна, ацэнкі можа рабіць толькі з пункту гледжання свайго абмежаванага бачання рэчаіснасці. Чалавек ведае, што было, вот там сваё ўласнае мінулае і там і шырэйшае мінулае, але ён не ведае, куды прывядуць ягоныя выбары. І вот калі Бог вмешваецца, гэтыя выбары потым патрапляюць у некую вялікую карціну. Карціна мазаічная, то есть кожны бачыць свой кавалачак мазаікі, які сам па сабе можа быць і сэнсоўны, там і цікавы, і прыгожы, але па вялікім рахунку гэта маленькі кавалачак вялікай карціны. І вот гэтую вялікую карціну чалавек не бачыць. Вялікую карціну бачыць Бог. І от калі Бог бачыць эту вялікую карціну, ён тады у чалавеку, там ён яго скіроўвае, каб ён штосьці рабіў, тое, што можа здавацца бессэнсоўным. Альбо як у выпадку Саламона, там іншае. Там, бачыце, там Бог яго прапановвае што загодна і глядзіць, што будзе. Саламон яму во сне такую вот складаную прамову гаворыць, што вот, гледзячы там, вот, ацаніўшы досвед старэйшага бацькі майго Давіда, я, як малады, магу сказаць, што хачу я мудрасці. Так вот, як ты такі разумны, будзе табе і тое, другое, і трэцяе. Ці вот як вот у гэтых выпадках, што Бог увёў іх у такі стан, і яны сталіся тым, кім яны сталіся. Яны сталіся, от калі ў простым кантэксце, яны сталіся там ілжывыя прарокі. Вот яны, напрыклад, яны апынуліся у стане сваёй ілжывасці. Але дзеля чаго яны былі патрэбныя? Дзеля таго, каб у сутыкненні з імі, у змаганні з імі паўстала некая правда. І гэта будзе відаць, калі вы ўсё паставіце ў вялікую у боскую перспектыву. Историю. Она может быть, одразу вы можете робить и простый ближайший контекст, и ширейший контекст. Ну, завсёды ёсць. Тады это вот пытанне, чаму Бог себе поводит так, як поводит, трэба глядзець у кожным дадзеным выпадку. Як зрэшты, вот і ў ситуації, калі вы задаеце пытанне, вот як тое, што нам было зададзена за мінулы раз, пра сны у Бібліі, што вы бачыце, яно можа быць і так, і так, і так, і гэта, калі ёсць некая агульная тенденції, то сюди питання того, як ми читаємо. Ну, все, тоді, коли питання,